Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi năm tŏ tui hrơi Khua tal pă amăng thun đăo A. Ta mă tơlơi klă Markô čih. Tơlơi klă hmư̆ brơi tơ ơi Markô pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă mơ̆ng črăn 6, glông 30 truh pơ glông 34, ta hmư̆ hrŏm. Ƀing pô pơđar nao jơnum tŏm Yêsu Khua, hăng ruai kơ Ñu djŏp tơlơi gơñu ngă hăng pơtô laih. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tŏm gih mơ̆n, nao bĕ hơjăn amăng sa anih hông kơdông, đah mơ̆ pơdơi pơbiă. Yua kơ hmâo lu ƀing pô nao rai, hăng gơñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă lơi. Anŭn gơñu đĭ song nao pơ anih hông kơdông, dŏ hơjăn gơñu. Ƀuh gơñu nao, lu ană plơi pla thâo laih. Anŭn mơ̆ng djŏp plơi, gơñu rơbat tơkai pơƀut hrŏm ƀơi anih anŭn, hăng gơñu trŭn hlâo kơ ƀing anŭn. Phrâo tơbiă Yêsu Khua ƀuh sa khul mơnuih lu lin, hăng Ñu pap kơ gơñu, yua kơ gơñu kar hăng ƀing triu ƀu hmâo pô kiă. Anŭn Ñu pơphun pơtô kơ gơñu lu tơlơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ơi Markô pô mơyang čih, pô mơyang ngă gơ̆ng kơ ta. Sa čô Khua Yêsu nao dŏ ƀơi anih hông kơdông. Lu mơnuih nao rai hmư̆ tơm tơlơi Khua pơtô pơblang mơ̆ng song. Kiăng kơ pơblang lu dơ̆ng, lu mơnuih ƀu ƀơ̆ng huă lơi. Lu nao hmư̆ tơlơi Yêsu Khua pơtô pơblang tơlơi hling hlang ngă, Khua ngă bruă hling, tơlơi hling hlang mơ̆ng lŏn tơnah anai. Anŭn lu mơnuih kiăng kơ nao rai hmư̆. Tơm lu mơnuih kiăng rơngiao ka ƀu thâo Khua Ñu dŏ nao rai lu lin. Anŭn Yêsu Khua lăng kah ană triu tơmơ̆ mơnuih kiă, anŭn Khua nao pơhmư̆ brơi, pơtô brơi, pơblang brơi tơm tơlơi mơak klă, tơlơi mơyun, djŏp bruă hơnăl ƀơi lŏn tơnah anai. Anŭn ƀing ta sĭt mơ̆n dŏ mă ƀơi lŏn, ta ngă gơ̆ng kơ ƀơi lŏn. Lu mơnuih nao čih anăn, nao jơnum, nao đaŏ, tơm ka ƀu thâo. Anŭn ta lăng ñu kah ană triu tơmơ̆ mơnuih kiă. Anŭn ta kiăng kơ ta gir nao rai pơblang brơi tơlơi klă, pơhmư̆ brơi hiăp hiăp. Tơm bruă ta ƀuh mơ̆ng hră hiăp, ta laĭ brơi kơ ană adơi amai adơi ayŏng, kiăng kơ ñu iâu tui. Tơm bruă ta ngă jơnum, phải truh kơ jơnum čih sa anăn đôč, tơm ƀu thâo, anai jơnum anai tơlơi iâu laĭ. Anŭn ta gir kơ tơlơi iâu laĭ, pơblang brơi kơ tơm bruă ƀing ñu ngă. Kâo rơkâo tơm anŭn.